C'est un peu comme ça maintenant à Maurice. A sak fwa ena enn zafer paret dan rezo sosio pou dezinform. E sirtou pou, c'est un peu comme si, anou dir, mo pa le dir le mo, me selman, vreman, ena boukou piromann alev dan nou pei pou met dout dan latet bann Morisien. E malerezman, nou bizin oblize, nou ena obligasion vizavi lapopilasion pou eklersi sa bann pwin la. Alor, finn ena dan rezo sosio, mo finn pran konesans enn video ki enn denome Alain Malherbe finn fer lor bann rezo sosio yer. Sa misie la finn fer boukou komanter konsernan prezans Hong Beng 6 ek de remorker ki dan paraz labe de Tamarin. Li dir ki prezans Hong Beng 6 finn sirprann li e dapre so bann resers, sa bato la, li 100 met de long e 33 met de larz, e se enn bato volimine ki finn zet lank a 1 mil notik de lakot de Tamarin, Baie de Tamarin. Misie Alain Malherbe dir ki li pa normal ki enn gro bato koumsa vinn zet lank laba. Linn chek profonder, li 47 met, tousa, linn koz tou sa bann koze la. Misie Malherbe dir ki linn anvway mail portmaster de la MPA, o direkter de la MPA, ofisie an sarz National Coast Guard pou demande kisannla ki finn donn lotorizasion ki Hong Beng zet lank lor lakot Tamarin. Misie Malherbe dir gard kot Rivière Noire inn reponn li, inn dir ki zot okouran ki sa bato la e ki zot zet lank laba e zot pe monitor. Sa, tousa Misie Malherbe inn dir lor rezo sosio. Misie Malherbe dir osi ki inn kontakte Operation Room de la National Coast Guard de Port-Louis, finn inform li atraver enn sef inspekter de servis ki gard, de gard kot, ki pa finn donn okenn lotorizasion pou sa bato la vinn zet lank laba. Misie Malherbe finn osi dir ki inn fer bann insiniasion bien grav lor prezans Hong Beng 6 dan nou lamer. Li poz kestion, li demande ki pe pase aswar lor sa bato la e kisannla pe monitor sa. Coast Guard pe fer mwa, li dir Coast Guard pe fer li krwar zot pe pran dinghy aswar, zot pe al gete ki pe arive laba. Ekout ki Misie Malherbe dir. Li dir koumsa, ki pena nanye ki pe debarke aswar lor sa bato la, wiski, sigaret. Li dir personn pa kapav dir nanye. Vwala bann deklarasion. Kouma mo apel sa bann deklarasion, se nek li kapav zerm dan bann latet bann piromann, mo kapav dir. La, mo tien a inform lapopilasion ki ladesizion pou bouz barz Hong Beng 6 finn pran le 18 fevriye 2021, apre ki bann salver e biensir bann konsiltan e tou, zot finn gagn difikilte pou konekte enn zafer ki apel grab, enn grapin, samem ki anlev, pou anlev Wakashio, li koup li, li tir li, anlev li. Alor, zot finn gagn problem pou konekte sa, parski lamer ti ena bann swell laba, lamer ti move. Alor, vwala larezon pou fer enn operasion parey, li demann enn lamer kalm, pou kapav konekte sa san okenn risk. Alor, biensir, le kapitenn Hong Beng finn inform lotorite ki li pe deplas ver Tamarin pou konekte sa grapin. Mo bizin souligne osi ki Hong Beng 6 finn et tire par enn remorker e finn eskorte par enn lot remorker pou li al Tamarin. Li finn ariv Tamarin samdi, le 20 fevriye a midi. Laba, bann salver finn koumans zot loperasion pou konekte zot grapin. E la, sa finn termine le 21 fevriye 2021, ver 17 er. Hong Beng 6 finn kit Baie Tamarin zordi 22 fevriye a 7 er 35 dimatin. Li an rout ver Pointe Desny. E mo bizin osi souligne ki an ka move tan, Hong Beng kapav revinn dan bann rezion kouma Rivière Noire, Tamarin, dapre plan ki finn etabli pou loperasion anlev laryer de Wakashio. Bon, se pa Misie Alain Malherbe ki bizin vinn dir nou kouma enn loperasion de tel anvergir ki bizin fer. Ena boukou bann profesionel ki finn travay lor la, e nou pe al dapre le plan ki finn etabli. Alor, Misie Malherbe bizin pran, la mo la, sirtou pou inform popilasion ki Misie Malherbe bizin pran so responsabilite apre sa bann propo ki linn fer, sirtou ki so bann insiniasion ki linn fer konsernan ki pe debarke lor sa bato la aswar, e li dir ki lepep inn ler pou pran lalwa dan nou lame. Mo swete ki Misie Malherbe rekonet so erer e vinn fer enn deklarasion, prezant so eskiz a lapopilasion morisienn e sirtou a bann abitan Tamarin, Rivier Nwar. Ankor enn fwa, finn ena enn kikenn finn fer enn video lor so paz Facebook. E la, mo remersie mo atase de pres ki finn fer enn screenshot, inn inform mwa ki finn trouv bann pwason mor. Enn plas apel Foulaso. Foulaso. Foulaso mor. Biensir, finn ena, mo remersie National Coast Guard ki inn pran, inn ramas sa bann pwason la, 125 pwason mor finn gagne lor laplaz kot lotel Paradis. E zot finn remet sa pwason la o departman Fisheries, ki finalman sa bann pwason la finn amenn sa Albion pou nou fer lanaliz. E vwala, nou gagn rapor, enn premie analiz ki finn fer. Bon, enn zafer ki mo ti a resortir, ki, dapre mo bann teknisien, sa bann pwason ki retrouve laba la, ti ena de sak akote. Zot pou trouv li dan video ki pe sirkile. Ena de sak, enn mwar blan, enn sak lafarinn ki enn soz, apre enn file osi ki enn sak ki ti laba. Alor sa, remet an kestion inpe. Alor nou rapor analiz dir ki sa bann pwason ki retrouve laba, li dan eta de dekonpozision avanse, tre avanse. Okontrer, ena bann astiko, tou inn retrouve dan so lakoz, savedir li ti dan eta de dekonpozision tre avanse. Alor, les a krwar ki se pa enn pwason ki vinn depi dan lamer, sa. Parski letan ki dekouver, sa vites ki ramase la, inposib pou li gagn astiko la. Bon, la, nanpes ki nou fer bann tes delo, e pa inn trouv okenn kontaminasion dan delo, ni tras delwil, ni lagres. E nou pran sa bann pwason la, nou avoy sa Food Tech Lab pou analiz, e osi Quanti Lab osi. E demin nou pou gagn rezilta, e nou pou fer lapopilasion, lapres kone ki rezilta ki finn gagne, kouma sa bann pwason la inn mor, sa, e osi, la, mwa, mo sir e sertin, dapre, a premie vi, sa pe paret enn foul play, e mo'nn dir bann ofisie kot mwa, fer lapolis fer enn lanket lor la, enn lanket aprofondi. E si zame gagn bann dimoun ki pe rod fer kre, kouma dir, met dout dan latet Morisien, ki tou sa pe arive lakoz pe fer sa loperasion la laba, abe si zame nou gagn sa bann dimoun la, zot bizin fer bien atansion pou ena bann sanksion grav.